Alléluia. Aytmaten, tiyessetmatin, bdiɣ-d awal-agi Alléluia, xaṭer leḥmadi i Sidi Ṛebbi ur ttuɣalent, akken s-ihwa ad nili, leɛnaya n Sidi Ṛebbi tezga fell-aɣ, xaṭer iḥemmel-aneɣ, akken d-yenna gma-tneɣ Lyas di tedwilt iɛeddan, leɛnaya tusa-d s leḥmala, leḥmala Sidi Ṛebbi s yiman-is d leḥmala, degmi i ɣ-d-ifka leɛnaya n dduri tacḍaṭ-is, yerna isellek-aneɣ, ifka-aneɣ tudert n lebda, mebla ma nuklal. Aytmaten, tiyessetmatin, anṣuf yis-wen ar tedwilt-agi, tadwilt Lqahwa n Dda Qasi. Daɣen anṣuf yis-neɣ s ixxamen-nwen, s ttawil-agi n tiliẓri, akken i t-neqqar. Nettmenni ad nesɛeddi lewqat igerrzen gar-aneɣ, ad nili d lbaraka, ad wen-nili d lbaraka, kenwi ad ɣ-tilim d lbaraka, ttẓallat fell-aneɣ, nekkni ad nettẓalla fell-awen daɣen. Ass-agi daɣen yella gar-aneɣ gma-tneɣ Ibrahim akked Lyas, ila Dda Muḥend daɣen, Nurdin, Sufyan, ad sen-iniɣ tanemmirt-nwen, akked Romuald, merḥba yes-k. Ad s-neǧǧ i Dda Muḥend ad d-icnu yiwen n ccnawi, mbeɛd ad d-nuɣal ad s-nemmeslay ɣef wayen yeɛnan leɛnaya, akken t-id-nebda di tedwilt iɛeddan. Qqimet-d yid-neɣ. Aql-i rziɣ-d ɣur-k, ar ɣur-k a baba-inu. S leḥmala-k tefkiḍ-d imtellen, ara yeɛfun ddnubat-inu. Aql-i rziɣ-d ɣur-k, ar ɣur-k a baba-inu. S leḥmala-k tefkiḍ-d imsellek, ara yeɛfun ddnubat-inu. Rziɣ-n ɣur-k s ddnubat, tqebleḍ-iyi akken lliɣ. Iberdan-iw ččuren d tafat, imi umneɣ s win d-tefkiḍ. Ẓriɣ ur tettdum tudert, ma ur qbileɣ Sidi Lmasiḥ. Aql-i rziɣ-d ɣur-k, ar ɣur-k a baba-inu. S leḥmala-k tefkiḍ-d imsellek, ara yeɛfun ddnubat-inu. Sired-iyi akken ad imluleɣ s idammen n mmi-k yemmuten fell-i. Ɣliɣ-n ɣur-k ttmeǧǧideɣ, a baba Ṛebbi ɛfu-yi. Leḥmala-k lmetl-is ur tt-ssineɣ, di ddunit neɣ di temẓi. Mlaleɣ-d yid-s asmi k-ssneɣ, tudert-iw tbeddel-d maḍi. Aql-i rziɣ-d ɣur-k, ar ɣur-k a baba-inu. S leḥmala-k tefkiḍ-d imsellek, ara yeɛfun ddnubat-inu. Aql-iyi rziɣ-d ɣur-k, ar ɣur-k a baba-inu. S leḥmala-k tefkiḍ timsel, ara yeɛfun ddnubat-inu. Amin. Tanemmirt a Dda Muḥend. Ibarek Rebbi. Akken d-nesla i ccna-agi, yeɛni d-yettwacnan akka s wannuz d ameqqran, s usteɛṛef ɣef wayen ixdem Lmasiḥ di tudert n yal amasiḥi. D ayen ay yexdem daɣen i yal yiwen yebɣan ad iqerreb ar Lmasiḥ, axaṭer d netta i ɣ-isefḍen ddnubat-nneɣ s idammen-is, yeɛni yemḥa-ten, yessared-aneɣ, nuɣal d izedyanen, nuɣal d imqeddsen. Akken i s-ihwa nwala iman-nneɣ, neɣ iwala-aneɣ-d uɛdaw, neɣ iwala-aɣ-d wayeḍ-nni, lameɛna Lmasiḥ, neɣ Sidi Ṛebbi aḥnin, Sidi Ṛebbi aɛlayen, ittwali-d idammen n Lmasiḥ fell-aneɣ, ittwali-d tezdeg n Lmasiḥ deg-neɣ, ittwali-d l'œuvre de la croix, yeɛni akken i d-ixdem Yasuɛ Lmasiḥ ɣef umidag i d-ittwali deg-neɣ, ittwali ara ayen nniḍen, degmi, akken d-nenna di tedwilt iɛeddan, nezmer ad nekcem ar tililit n Sidi Ṛebbi, akka, lḥeḍra n Sidi Ṛebbi, mebla akukru, lameɛna avec assurance. Approchez-vous du trône de grâce avec assurance, ma yella zemreɣ ad t-id-iniɣ akka. Lyas, nkemmel awal ɣef leɛnaya, xaṭer akken d-nenna di tedwilt iɛeddan, aṭas imeslayen nezmer ad ten-d-nawi. D ayen, yeɛni, kullec yebna ɣef leɛnaya akked leḥmala n Sidi Ṛebbi. D ṣṣeḥ, tikkelt iɛeddan nenna-d belli deffir leɛnaya n Sidi Ṛebbi, tella leḥmala ur nesɛi ara tilas n Sidi Ṛebbi, i yugaren akk leḥmala i nesɛa nekni, xaṭer lweqt-agi, nekni ma nḥemmel albaɛḍ, almi nesɛa kan lfayda ar ɣur-s. Ṛebbi, sɛiḍ acu lfayda i yesɛa ɣur-neɣ, ɛla kulli ḥal. Yebɣa-yaɣ kan lxir, ɛla kulli ḥal. Donc, iḥemmel-aneɣ sennig, ur nesɛi ara tilas leḥmala-s. Acu nefhem daɣen di leɛnaya-agi? Nefhem belli s leɛnaya-s, yuɣal yessemsawi-yaɣ yid-s. Twalaḍ kan amek yefka-d leɛnaya-s di Sidna Ɛisa. Yemṣalaḥ-aneɣ, yessemṣalaḥ-aɣ yessemṣalaḥ-aɣ gar-aɣ d Ṛebbi. Xaṭer tura kini lɛibad, ɛla kulli ḥal, nekkni ulac acu s-xedmeɣ i Ṛebbi. Nekk ur wwiḍeɣ Ṛebbi, Ṛebbi ur d-yewwiḍ, ur nnuɣeɣ ara yid-s. Neǧǧa meḥsub d amennuɣ akkin yal ass. Deg umkan-is, kul yiwen di ccɣel-is. Ilaq ad teẓrem belli amennuɣ-agi, yeɛni, neɣ lɛilaqa-yagi yettwarẓen, asmi Adem akked Ḥewwa ur suɣen ara awal i Ṛebbi, asmi sen-yenna, han qqimet di lexla-yagi ur wen-d-ǧǧiɣ, ččet akk si ttjur-agi i yellan di tebḥirt, umeɛna ur tettet ara si lfakya n ttejra i yellan di tlemmast n tebḥirt. Lmeɛna-s, ad iwali Ṛebbi ma saɣen awal neɣ ala. I tameṭṭut teɣli di ddnub, ikellex-itt cciṭan, argaz-nni daɣen tkellex-it tmeṭṭut-is, temla-yas abrid. Di wa yessegririb wa. Wa yessegririb wa. Ar tura yella deg wawal. Ad s-tiniḍ i yiwen mačči tt-ixedmen, akin mačči d nekk d netta. Wallah amek ara. Winna meḥsub ɣef l'accusation. Yiwen ur yesteɛrif akini d nekkini kan, semmeḥ-iyi. Meḥsub toujours yeqqar-d win la faute n winna. Voilà, la faute n winna. Dɣa dinna kan imir imir tebda lɛilaqa-nni yellan zik. Zik amdan d Ṛebbi mqaraben. Ṛebbi ihedder-d i umdan, ihedder-as-d akk. Amdan yettwali Ṛebbi, isell-as i Ṛebbi. Asmi d-ikcem ddnub-nni, ɛṣan awal-is, mfaraqen. Yiweḍ, amek, Ṛebbi yettwali-d amdan yebɛed fell-as. S leɛnaya i d-ifka di Sidna Ɛisa Lmasiḥ, nuɣal nemṣalaḥ yid-s. Ayagi anwa i t-id-yennan? D Bulus i t-iketben di tebrat n At Ṛuma, ixef wis 3, taṣeddart tis 24, yenna-yasen, ad t-id-ɣreɣ s tefransist i wigad ad t-ifehmen mliḥ, ad t-id-sterǧmeɣ s teqbaylit. Yenna-yasen, nous sommes gratuitement déclarés justes par sa grâce, par le moyen de la libération qui est en Jésus-Christ. Lmeɛna-s, nekkni nemṣalaḥ akked Sidi Ṛebbi, Sidi Ṛebbi iqbel-aneɣ akken nella, s leɛnaya i d-ifka di mmi-s Sidna Ɛisa, i ɣ-id-ifkan tilelli. Lukan mačči d Sidna Ɛisa-agi, amek ara nemṣalaḥ akked Ṛebbi? Ad nemṣalaḥ s lecɣal-nneɣ? Ur nezmir ara, xaṭer ayen akk nexdem drus. Donc, d Sidna Ɛisa i ɣ-issemsawiyen, i ɣ-issemṣalḥen, d leɛnaya i d-ifka Sidi Ṛebbi di Sidna Ɛisa, i ɣ-issemṣalḥen akked Sidi Ṛebbi. Amin. Waki, yeɛni, lḥaǧa, yeɛni, d azal ameqqran i ɣ-iga Sidi Ṛebbi, ixedmen ɣer ccan. Akken d-tenniḍ akka, ddnub ikcem-d s Adem akked Ḥewwa, yeɛni, ur nezmir ara ad t-nenkeṛ, akka i yellan di Tira Iqedsen. Lameɛna, xas akken nemfaraq-d gar d Ṛebbi, yebna-d ṣṣur gar-as d Sidi Ṛebbi, donc, xaṭer yuɛṣa awal-is, mbeɛd ass akka t-id-naf di leɛnaya n Sidna Ɛisa Lmasiḥ i ɣ-issemṣalaḥen gar-as, yeɛni, ihudd ṣṣur-nni, akken d-nenna. Donc, nuɣal ar Sidi Ṛebbi. Di Lmasiḥ kan i nezmer ad nuɣal ar, ma nezmer ad d-nini, ar tebḥirt n Ɛden, ad nkemmel ad nečč si ttjur akk yellan. Yadɣa di Sidna Ɛisa Lmasiḥ, axaṭer tella yiwet n ttejra, neɣ akken qqaren di lweqt-nni n Adem akked Ḥewwa, mi akken ɛuṣan awal, tella yiwet n ttejra n tudert. Ahat i lukan tt-ččin ad uɣalen ad di Ṛebbi, yeɛni, ldint-d wallen-nsen ɣef wayen yelhan akked wayen n diri, lukan qqimen dinna, akken ɛuṣan awal n Sidi Ṛebbi di tazwara, ad rnun ad ččen si ttejra-nni n tudert, ahat aṭas n lexṣara ad d-yilin, Sidi Ṛebbi yessufeɣ-iten-id syenna, lameɛna ttejra n tudert ihegga-yaneɣ-tt di Sidna Ɛisa Lmasiḥ, dɣa d netta s yiman-is i yefkan tudert-is i wakken ad nidir i lebda, ad nečč si ttejra-agi yesɛan iferriwen n tudert n lebda. Smektaɣ-k-id waqil. Smektaɣ-id deg yiwen, daɣen, yiwen win uḥric, neɣ yiwen wawal i d-yekteb daɣen daymen Bulus, ay atmaten, a tiyessetmatin, wigi d aɣ-d-yettwalin. Ma tebɣam ad teẓrem d acu d leɛnaya n Sidi Ṛebbi i d-ibeggen di Sidna Ɛisa Lmasiḥ, tabrat i iceggeɛ Bulus i tmezgida n Ruma, tbeggen-it-id aṭas. Ayaki ad t-naf, par exemple, di Romains, Épître aux Romains, chapitre 5, verset 10. Yenna-ak, en effet, si nous avons été réconciliés avec Dieu grâce à la mort de son Fils, lorsque nous étions ses ennemis, nous serons à bien plus forte raison sauvés par sa vie, maintenant que nous sommes réconciliés. Lmeɛna-s, yenna-t-id akken ilaq, belli s lmut d ḥeggu n mmi-s n Sidi Ṛebbi, n Sidna Ɛisa Lmasiḥ, i yellan d leɛnaya i d-nuɣal nemṣalaḥ akk Sidi Ṛebbi. Amin. Tanemmirt i Yillu, tanemmirt i Sidna Ɛisa Lmasiḥ, iqeblen yefka iman-is d asfel fell-aneɣ, aql-aɣ neḥya-d gar yid-s. Amin. Ibrahim, ad k-ǧǧeɣ awal. Wen-iniɣ tanemmirt di sin yid-wen, yeɛni nekk ad kemmleɣ kan awal, imi yeɛni d-tebdam si ddnub n Adem d Ḥewwa, nekkini ufiɣ-d belli leɛnaya n Sidi Ṛebbi, nezmer ad tt-nini s wawal nniḍen, xaṭi i ddnub, c'est non au péché. Tagi d leɛnaya n Sidi Ṛebbi. Imi neẓra, yeɛni, tennam-t-id i tazwara-inu, tennam-t-id, amek, yeɛni, i d-iwweḍ, i d-ikcem ddnub-agi ɣer ddunit. Acu ara wen-iniɣ ass-agi-nni, di tektabin iqedsen, même di Lɛehd Aqdim, yenna-d, leɛnaya n Sidi Ṛebbi tettdumu i lebda, di Chroniques, chapitre 16. Di les Psaumes, iqqar-d, Sidi Ṛebbi iḥemmel tilelli, iḥemmel tidet, u leɛnaya n bab igenwan d lqaɛa, ifka-tt-id i ddunit merra. Wagi di Lɛehd Aqdim. Llan amek i s-qqaren s teqbaylit les proverbes, lemtul. Lemtul. Dinna yeqqar-ak, Sidi Ṛebbi ittak leɛnaya-ines i widak ittanzen, les humbles, widak, yeɛni, wid ittanzen. Ittanzen, sɛan annuz akka di Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Mačči d lḥaǧa jdid, yeɛni, ad nefk ass-agi-nni? Yaxi d lḥaǧa i d-yenna Sidi Ṛebbi, d luluf n lesnin deffir-neɣ. Acu, leɛnaya di Lɛehd Aqdim, mačči am leɛnaya nettwali tura s Ṛṛuḥ Iqedsen. Leɛnaya di Lɛehd Aqdim, llan widak i tt-iwalan, ɛacen-tt, axaṭer qerrben mliḥ ar Sidi Ṛebbi, mi ara nwali Sidna Yusef, taqsiṭ-is, mi ara nwali Sidna Musa, i yewwi Sidi Ṛebbi yid-s, mi ara nwali nnbi Eli, mi yuli ula d netta, wigad-agi, yeɛni, ɛacen leɛnaya-agi n Sidi Ṛebbi, yewwi-ten, yeɛni, ddurin tacḍaḍt n Sidi Ṛebbi, akken qqaren. Ass-agi-nni nekkni tura, imi d arraw n Lmasiḥ, ayɣer i nḥemmel leɛnaya-ines? Axaṭer seg yelli Muḥend di ccna-ines, mi d-iqqar, aql-ih ad qerrbeɣ ɣer ɣur-k s ddnubat-iw. Ur ssin ara ad qerrbeɣ ɣer ɣur-k, axaṭer nekkini zeddigeɣ mliḥ. Xaṭi, ad qerrbeɣ ɣer ɣur-k s ddnubat-ik. Akken lliɣ, akken i d-yufa lḥal. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Ittma aql-ih ad qerrbeɣ ɣer ɣur-k, yernu ur uklaleɣ ara. Acu, ḥṣiɣ belli mi ara d-qerrbeɣ ɣer ɣur-k s ddnubat-agi inu, yeɛni ar ɣur-k tella tafat, ar ɣur-k s leɛnaya-agi ay d-telliḍ allen-iw, ar ɣur-k ay d-tiniḍ ulac uɣilif. Yaxi ass-agi tdenbeḍ, yaxi ass-agi tumseḍ. Amen kan. Azekka ul-ik yezdig, yuɣal d amellal. Acu ur ttmuqul ara ar deffir. Amen kan. Sidna Ɛisa d ayagi i ɣ-d-iqqar. Iqqar-d amen kan. D ayagi-nni iwɛer, yeɛni, ad s-tiniḍ, xas ass-agi zeɛma nekkini, yeɛni, akkagi i d-lḥiɣ akked Sidna Ɛisa. Qqareɣ-as, acimi ay amneɣ s Ṛebbi, akka d-nniɣ seg Lyas, ulac acu s-xedmeɣ. Bṣeḥ d acu s-xedmeɣ? Nettat deg umkan-is, nekk aql-i deg umkan-iw, leḥḥuɣ di tidet, leḥḥuɣ s lḥeqq, yeɛni, ur xeddmeɣ ddnub i yiwen, mkul yiwen deg umkan-is, chacun pour soi, akken qqaren Iṛumiyen akka. Acu, mačči, yeɛni, mačči s lexlaṣ, ur tettxelliṣeḍ acemma, ad truḥeḍ ad tjerrbeḍ Sidi Ṛebbi, ad as-tiniḍ, a Ṛebbi, s yisem n Sidna Ɛisa, ma d keččini, yeɛni, d abrid, arwaḥ, bɣiɣ ad k-ẓreɣ, bɣiɣ ad k-issineɣ. Mačči dayen, aql-i ad uɣaleɣ d amasiḥi tout de suite. Non, xaṭi. Déjà, wali d acu-t Lmasiḥ. Ɣer taktabt iqedsen. D taktabt. D imeslayen ara teɣreḍ, umbeɛd ad twaliḍ d acu lmeɛna n wawal n Sidi Ṛebbi. Ur k-nniɣ ara, yeɛni, ma fkiɣ-ak taktabt iqedsen, dayen ara tuɣaleḍ d amasiḥi. Twalaḍ acu bɣiɣ ad k-d-iniɣ? Mačči d ssḥur, tebɣiḍ ad d-tiniḍ, xaṭi, xaṭi, xaṭi. Ilaq ad nili d lqesd, ad teṭṭfeḍ lqesd. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Di ddunit icebba-d Ṛebbi, ilaq ad nili, akken qqaren s tefransist, il faut être curieux, hein. Bac ad tissineḍ lḥaǧa, ilaq ad twaliḍ d acu-tt lḥaǧa-agi, hein. Ḥṣiɣ nekkini, yezmer lḥal, ɣriɣ un domaine technique, ma bɣiɣ ad ḥṣuɣ la littérature, ilaq ad qerbeɣ ciṭṭaḥ. Tfehmeḍ acu bɣiɣ ad k-d-iniɣ? Ma tebɣiḍ ad teẓreḍ lqahwa-agi n umassa sskeṛ, ilaq ad tɛerḍeḍ. Voilà, nekkini ur ḥemmleɣ ara sskeṛ, donc ça m'arrange. Donc, ur tezmireḍ ad teẓreḍ ma riɣ sskeṛ neɣ ur s-riɣ ara. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. D ayagi, imi, ayɣer ad nagad ad nqerreb ar tektabt iqedsen? Ayɣer? Wagi d asteqsi, yeɛni, ameqqran, yeɛni, i d-yusan deg uqerruy-iw acḥal-agi, acḥal n snin ar deffir. Ayɣer ugadeɣ tira-agi iqedsen? Ayɣer? Ass-agi-nni bɣiɣ ad d-iniɣ, yeɛni medden merra, ugadeɣ-tt axaṭer d taktabt n tidet. D ayagi-nni. Ugadeɣ-tt axaṭer mi ara telliḍ taktabt-agi, ḥala tidet i d-yeffɣen si tektabt-agi. Yettsemma mi ara telliḍ taktabt-agi, mi ara teɣreḍ taktabt-agi, d Sidi Ṛebbi akked i theddreḍ, d Sidi Ṛebbi i k-d-iheddren. Axaṭer Yuḥenna yenna-k, nekkini i d awal. Neɣ akka? Yeɛni Sidna Ɛisa Lmasiḥ. Sidna Ɛisa, yeɛni, d-iheddren di Linǧil n Yuḥenna. Di Linǧil n Yuḥenna. Nekkini d awal. Yettsemma Sidi Ṛebbi ihḍer-d i yal yiwen deg-neɣ, yumen ur yumin ara, bɣiɣ ad d-tkecmem, amek ad nini s teqbaylit, un dialogue. Meḥsub di lhedṛa akka. Tembaddalem awal. Même Sidi Ṛebbi deg wawal-is, Sidi Ṛebbi deg wawal-is yeqqar-d même, arwaḥut am arrac imecṭaḥ, am ilufanen. Arwaḥ ad nẓeḍ, wa ma tkecmeḍ ar uxxam, keččini tesɛiḍ mmi-k akka amecṭuḥ, yeɛni, ad d-tuɣaleḍ, yeɛni, ad d-tṣubbeḍ di leɛmer-ik, ad d-tuɣaleḍ d amecṭuḥ, akken neɣ akka. Et on prend du plaisir, n'est-ce pas? On prend du plaisir. D ayagi i yebɣa Sidna Ɛisa. Nekkini bɣiɣ ad kemmleɣ kan di tektabt, la lettre à l'église de Rome. Car le péché ne sera plus votre maître puisque vous n'êtes plus sous le régime de la loi. Hein? Ddnubat dayen, ur tettuɣalem ara d aklan n ddnubat, hein? Axaṭer dayen, mačči di ddyana i tellam. Mačči yeɛni ddyana-nni diri-tt ad tt-tḍeqqrem akken ar rrif. Yenna-d kan mačči d aklan n ddyana-agi, axaṭer ass-agi-nni vous êtes sous la grâce. Axaṭer ass-agi-nni wwiɣ-ken-id seddaw leɛnaya-inu. Acḥal, acḥal, acḥal ɛziz wawal-agi. Acḥal yesɛa, s tefransist neqqar, il est inestimable. Tzemreḍ même pas txemmeḍ azal-ines. Imeqqer acḥal. Tanemmirt a Ibrahim, yeɛni, imeslayen-ik ẓidit, xas akken lqahwa-ik ur s-terriḍ ara sskeṛ. Bṣeḥ, bɣiɣ ad d-nuɣal axaṭer leɛnaya-agi daɣen aṭas i tt-ifehmen akken nniḍen. Yeɛni, mi d-nnulen akka ɛerḍen-d si leɛnaya, ḥussen iman-nsen d ilelliyen, u ttuɣalen xedmen ayen i sen-ihwan ad xedmen, ad s-inin aql-aɣ nedduri ddaw leɛnaya. Donc, la loi, akken asaḍuf, neɣ ccariɛa ur teḥkim ara fell-aneɣ, donc, tura nezmer ad nexdem akken i ɣ-ihwa. Est-ce que ayaki d ayen i d-iweṣṣa Sidi Ṛebbi fell-as, neɣ wanect-agi i ɣ-d-ifka leɛnaya, neɣ d ayen nniḍen? Maɛlic, ad uɣaleɣ ɣur-k, Ilyas. Di tedwilt-nni iɛeddan, nehḍer belli leɛnaya, yeɛni, tusa-d deg igenni, leɛnaya d Sidna Ɛisa i ɣ-d-iwwin leɛnaya, u leɛnaya nenna-d belli tesselmad, ha? Tesselmad-aɣ d acu, amek, yeɛni, ara nili seddaw leɛnaya. Yettma amek ara nelḥu akked Sidi Ṛebbi. Mačči ad nili d iḥeṛṛiyen, dɣa nexdem ayen nebɣa. Xaṭer, yeɛni, nekkini, akken d-nniɣ, xaṭer Sidi Ṛebbi daɣen mačči kan d leɛnaya i ɣ-d-ifka, Sidna Ɛisa Lmasiḥ s yiman-is, yeɛni, atan axir-iyi ad aliɣ s igenwan i wakken ad wen-d-ceggɛeɣ ayen iwɛed Baba, Ṛṛuḥ Iqedsen ad ken-yawin di tidet yellan. Amin. Isedda-yaɣ-d leɛnaya-ines, Sidna Ɛisa, yettmuddu ara yiwet tɣawsa kan akken neɣ lḥaǧa kan, s wass ara truḥeḍ, syin akken ara tawiḍ. Dimi bɣiɣ ad uɣaleɣ s awal-agi, xaṭer mi d-bdiɣ awal, nniɣ-ak-d, xaṭer akken qqaren aql-aɣ di ddunit, nessen ama d imasiḥiyen, ama mačči d imasiḥiyen, mi neẓra llan wiyaḍ ttabuzin. Donc, tout à fait. Akinin meḥsub, tura yella wawal, akinin, ayen, llan kra balak ad tt-ḥesben comme une grâce bon marché. C'est-à-dire tumneḍ, xdem ayen i k-yehwan. C'est bon. Netta tura dagi, win ad d-inin akka ad ixleḍ, xaṭer d lmuḥal ad tamneḍ s leɛnaya, ad txedmeḍ ayen i k-yehwan. Ayen? Lukan ad nɣer di tektabt n Yeɛqub, neɣ di tebrat i yura Yeɛqub, ad naf dinna yenna-yak: la foi sans les œuvres est morte. Donc, ɣer din, yerra-yasen-d i usteqsi-nsen. Liman mebla lefɛayel yelhan, d liman yemmuten. Yenna-yak liman mebla lefɛayel, am umdan ur nesɛi ara ṛṛuḥ. Ddmeḍ un cadavre, dinna d amdan, yemmut. Donc, acu lmeɛna-s? Lmeɛna-s i k-yeqqar, ma tumneḍ seg wul-ik, testeɛrfeḍ belli Sidna Ɛisa yefka tudert-is fell-ak, dinna ad d-tbeggneḍ s lefɛayel-inek belli tfehmeḍ, belli tqebleḍ. Tura, nekni acu n lxilaf i nesɛa, nekni i yumnen s liman, nekni i yumnen s leɛnaya n Sidi Ṛebbi, luk d wigad yumnen s ddin, acu n lxilaf i yellan gar-aneɣ? Nekni i yumnen s Sidna Ɛisa. Yenna-yak di tebrat n Ifasus, ixef wis 2, taseddart tis 8, yenna-yak: c'est par la grâce que vous êtes sauvés, par le moyen de la foi. Cela ne vient pas de vous, mais de Dieu, afin que personne ne se glorifie. Amen. Yenna-yak, tumnem s leɛnaya n Sidi Ṛebbi, s ttawil n liman, ayagi ur d-yekki ara seg-wen, leɛnaya mačči nekkni i tt-id-ixelqen, umeɛna sɣur Ṛebbi, wakken yiwen deg-wen yessemɣar ara iman-is, yeqqar ad nekkini s yiman-iw, s yiman-iw, wwiɣ-d iman-iw di lǧennet, neɣ xedmeɣ lxir, neɣ. Acu n lfiraq i yellan gar-aneɣ? Nekkni, lefɛayel-nneɣ, mačči d lefɛayel i ɣ-isellken. Lameɛna d lefɛayel i d-yettbegginen numen. Win yetteklen ɣef ddin, d lefɛayel-ines, am akken ad islek iman-is s ufus-is. S lefɛayel-ines ad islek, ad yeǧǧ ara islek iman-is. Netta ur nezmir ara ad neslek iman-nneɣ s lefɛayel-nneɣ. Xaṭer akken nebɣu nexdem, ur nessewṣal ara annect-nni i yebɣa Sidi Ṛebbi. Tebɣiḍ ad d-tiniḍ ur tezmireḍ ara ad s-tkellxeḍ i Sidi Ṛebbi s lefɛayel-ik. Mačči d kečč tefkiḍ s tiniḍ aql-i nekkini fkiɣ-ak-d ayen yellan fell-i, keččini teẓriḍ d acu ad txedmeḍ. Ad k-d-fkeɣ lemtel. Han tura keččini tesɛiḍ ṭunubil, yaxi tleḥḥuḍ deg iberdan, tessenhareḍ. Ad yaweḍ wass, balak ad tɛeddiḍ lqanun. Ula ad tessenhareḍ 130 kilomètres di ssaɛa, ad tessenhareḍ 150. Ad k-ḥebsen iǧadarmiyen deg ubrid. Ad k-ḥebsen iǧadarmiyen. Ad k-inin, a sidi, efk-d lekwaɣeḍ-inek, aql-ik tɛeddaḍ tilas. Tɛeddaḍ s 20 kilomètres talast. Acu yewwi-d lḥal fell-ak, ad txellṣeḍ leɣrama. Acu kan leɣrama? Ad txellṣeḍ nefṣ umelyun n leɣrama, tɛeddaḍ lqanun. Kečč amek ara s-txemmeḍ? Win yetteklen ɣef lefɛayel-ines. Ad s-yini, ay aǧadarmi, aǧǧ ad k-d-iniɣ lḥaǧa. Nekkini d lɛebd lɛali, ttakeɣ zzakat-inu, xeddmeɣ lxir, atan yella yiwen umuḍin, d lǧar-iw, nekkini s-yettbeddaden. Aǧadarmi-nni yefhem ara, s-yini acu i d-tḥekkuḍ a winnat? Nekk ad k-d-ḥkuɣ f lqanun i tɛeddaḍ tilas, acu i d-tḥekkuḍ f ddunit? Lxir ad txedmeḍ. A weldi, nekk bɣiɣ ad k-d-iniɣ xeddmeɣ lxir di ddunit-iw, nekkini d win yeṣfan, d win irebḥen. A s-yini ur tefhimeḍ ara, a s-yini xelleṣ-iyi-d, d ayagi i ttnadiɣ, xelleṣ leɣrama. Lqanun d lqanun. I win akka d-yeddan yid-s, imi yefhem acu d lqanun, ad d-yeddem idrimen, ad ixelleṣ deg umkan umeddakel-is. A s-yini, ax, xelleṣ leɣrama-agi umeddakel-iw, efk-as-d lpermi-ines, wakken ad iruḥ ad ikemmel. Lmeɛna-s waki, s lefɛayel-inek, zdat lqanun, ur ttwaneḥsabent ara. Xdem mihwa-yak, mihwa-yak, tamurt n Ccinwa, ečč-itt yal ass. Zdat Rebbi d ulac. Lumeɛna, ilaq ad txellṣeḍ leɣrama-nni i xaṭer meḥsub ur d-tefdiḍ ara iman-ik, akken i k-yehwa xelleṣ, akken i k-yehwa xelleṣ, zdat lqanun tettwaḍelmeḍ, neɣ tḍelmeḍ lqanun. Acu d-yewwi lḥal? Yewwi-d yiwen ad ixelleṣ fell-ak. Win akken ur yexdimen ara lɣelṭa, ur nexdim ara lɣelṭa, yusa-d, am win i d-yeddan yid-k ar tama-k, yusa-d s yidrimen-is, ixelleṣ. Neɣ ad tt-txellṣeḍ kečč. Neɣ ad tt-txellṣeḍ keččini, mais win ur yezmir ara ad ixelleṣ ayen akken i d-yessawel. Donc, waki d lmeɛna-s, nekkni zdat lqanun ur nezmir ara. Ur nezmir ara s lefɛayel-nneɣ ad d-truḥeḍ zdat lqanun ad d-tbeggneḍ lefɛayel-ik. Ur ttemsawin ara. Xaṭer, kif yeqqar, c'est un acte, neɣ c'est un acte juridique. Donc une pénalité, ça relève de la justice. C'est quelque chose de, ur tezmireḍ ara, une pénalité, c'est dans l'humanitaire, neɣ dans de bonnes œuvres, ça colle pas. Ilaq ad txellṣeḍ neɣ ad tḥebseḍ. Xtir yiwet. Donc, ayagi i d-newwi, donc nekkni nettwasellek s leɛnaya n Sidi Rebbi i d-ibeggnen ttawil di leɛnaya-s, ibeggen-d anwa i d ttawil-nneɣ nekkni, d Sidna Ɛisa. D Sidna Ɛisa i d-nufa, d Sidna Ɛisa ad d-naf asmi ara nemmet, d Sidna Ɛisa ara d-yuɣalen asmi ara tenger ddunit. D Sidna Ɛisa kan i nessen. Zdat Sidi Rebbi, nekkni anwa ay idafɛen fell-aneɣ, anwa ay icafɛen fell-aneɣ, d Sidna Ɛisa yellan d amsellek-nneɣ. Amin. Tanemmirt a Lyas ɣef imeslayen-agi igerrzen maḍi maḍi. Lweqt idhem-aneɣ-d, ad k-ǧǧeɣ awal aneggaru a Ibrahim. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Bɣiɣ kan ad d-ḥyuɣ awal n Lyas, ur ttɛeṭṭil ara, ça va être rapide. Yettma, même di Tektabt Iqedsen yenna-d, ilaq, yeɛni, ad taɣem awal i lqanun, lqanun n ddunit, lqanun n tmurt anda tettɛiciḍ, yenna-yasen, rret i Qayṣer ayen yellan i Qayṣer, i Ṛebbi ayen yellan i Ṛebbi. Tfehmeḍ? Icbi-d Ṛebbi, mi ara tanzeḍ seddaw leɛnaya, amek ara k-d-iniɣ, n la loi d'un pays, hein, on fait comme ça, on s'incline devant la loi, c'est-à-dire on obéit à une loi. Même tagi, yeɛni, c'est une action que Dieu aimerait bien que tout le monde ait dans son cœur. Voilà, je vais dire. Oui, oui. Voilà, kan ad kfuɣ, sɛiɣ tadqiqt. Mačči dqiqa, mais zemreɣ ad nefk nnefs déjà. Xaṭer dqiqa, tesɛiḍ déjà. Bɣiɣ kan ad d-iniɣ, yeɛni, tadqiqt-nni txeddmeḍ-tt mebla ma tewwḍeḍ. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Leɛnaya n Sidi Ṛebbi-agi, yeɛni, cebbaḥ-tt yiwet n teqsiḍt i yeḍran di Marikan, yiwen wergaz, yeɛni, leɛnaya ad nuɣal ar leḥmala. Yiwen wergaz ixeddem, yeɛni, c'est un pont-levis, yiwet tqenṭert tetterfad, ilaq terfed i wakken ad ɛeddin lbaburat, à un moment donné, ilaq ad tt-tɣelqeḍ i wakken ad tɛeddi tmacint. Tamacint, mačči tamacint. Yiwen wass akkenni terfed, mbeɛd attaya yiwet tmacint ad d-tleḥḥu, ilaq ad ters tqenṭert-nni. Illa mmi-s iweḥel di tqenṭert-nni. Soit ad yeǧǧ tiqenṭert-nni akkenni tuli, i wakken ad iruḥ ad d-isellek mmi-s, neɣ ad, amek ara k-d-iniɣ, ad yefk mmi-s d asfel ɣef tmacint-nni, i wakken ad d-iḥyu, ur ẓriɣ acḥal i yellan, d 100, d 200, 300 medden. Ma argaz-nni yefka mmi-s d asfel i wakken mačči ad d-iḥyu, ad d-ijber, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Tagi, yeɛni, d leḥmala i yebɣa Sidi Ṛebbi ad tt-nesɛu. Ihi, Sidi Ṛebbi iḥemmel aṭas ddunit akken d-nenna. Amin. Imi i d-yefka mmi-s awḥid, yiwen, yefka-t ɣef lǧal n ddunit merra. Acḥal i k-d-nniɣ, tamurt n Ccinwa, wagi, mačči kan d Ccinwa. Ddunit merra. Meḥsub si tqernit ar tqernit n ddunit. Leḥmadi i Sidi Ṛebbi ameqqran. Bɣiɣ akka ad uɣaleɣ s atmaten, tiyessetmatin, ad wen-d-iniɣ kan, yeɛni, nehḍer-d aṭas ɣef tebrat n wat Ṛuma, xaṭer aṭas i d-ihḍer ɣef leɛnaya dagi. Nekkini ḥemmleɣ aṭas taṣeddart, ixef wis 8, si tṣeddart tamezwarut alamma d taggara, anda i k-yeqqar, ulac leḥkem ɣef wid yumnen di Sidna Ɛisa, neɣ s Sidna Ɛisa. D tudert n dayem i d aɣ-d-iṣaḥen, ur tfennu ara. Ihi ulac leḥkem fell-awen ay atmaten, ulac leḥkem fell-aneɣ, xaṭer d Lmasiḥ i nella. Awi-d kan ad nettuɣal ar ɣur-s dima, ad s-neṭṭalab ssmaḥ, anda neɣleḍ, anda necceḍ. Netta d amcafaɛ fell-aneɣ, netta d win i ɣ-iḥemmlen, d win i ɣ-ittraǧun am ubabat i yettḥunun ɣef mmi-s, akken i s-yehwa yessexṣar ad iqqim dima d mmi-s. Lameɛna Sidi Ṛebbi yebɣa i wakken ad nbeddel, ad naẓ ar zdat, ad d-nbeggen leḥmala n Sidi Ṛebbi i wid i ɣ-d-ineḍḍen, i wid i ɣ-d-izzin. Ilaq, aytmaten, ad neddut di ṣṣfa, ad neddut di leqdasa, axaṭer s annect-agi i ɣ-d-issawel Sidi Ṛebbi ameqqran, yebɣa ad nili d ncubat di kullec. Ad wen-d-iniɣ, aytmaten, qqimet di lehna d lxir ar tikkelt nniḍen di tedwilt d-iteddun. Ttmenniɣ si leɛḍil ad nemlil, ad tilim dima di lferḥ. Ar tufat.